bubagra no khulong bai sabu ani bubaya ja somani bangai nagi ja sajori ja jani amuti muti ko esli rungai yakung yang ma yang tongkha bubagra nangan bubaya ja somani bangai kita sajori di bubagra no khulong bai saro dina khai bubabo mairun da panyo hati dang no sori da nanya busajeng no kuno bomongsa phalai nyanya kerikha nono khulumbai saharo bubagra nang suman bagai kita sajori jajadi atarigo doktor talangna 4 tariko polu sayang thang 4 tariko tese doktor phunoga nyane bono rangpu sakerai sukjaya nokung bokerai tina ain sinne khai bubagra nono sengsu basuru sano sumani bangai tese doktor phunongnani rangkeri khoksapano Apa nono coba suruh sano bubagra khulumbai ningki ja sajori jadi sumani bangai Maharasna nung koino mo sungtana nini sak hamnan bagai coba suksana mo sungtana Gijatono lamsogo haini hai sin jaran niuso Gaceng tini phai chokpaika Telamora sub division by khobjak Santosh Parawo Gnaro yang khoroktono khona bukhuk jugno bini je tabuk onek problem klajak bini sak hamyangmani Gaceng bini khuktei khana nalene bini tamongmani bufurun simi tamo sak hamyang ga paringke Ani mung Sumade Borma tamongmani nini je Ani pula sekang yakong yagrok sawai himui mayang thangka Engkai tarpore engkang kyang belanya busai maya kokrok amke saimali amma haing thangata ke tamongmani je nini pula bemar tam pula bemar engkang ke blood test ro khai nai mani esili bemari ni chajagota ge bojagaro tabu nai jaka ang treatment na kha ko Unity Hospital ho bairen doctor phayai aro treatment na waya konai aro no admission ungjak dini sawi sangrang puisa kare chukya bai sang aro tongai malia jibi hospital ho sima tongsibo je unit hospital koidin tongnaro sangaro tongkha 2 din hairok tongkhana erpore engkai sang jibi ma phaikata jibi ke koidin tongnaro jibi prai 10 din hairok khana gara jibi ke norok je thangmani tamonorok no tam doctor Doktor sawo hambana ni silin dogribo ama hairokta iko aboni pane rangrok bo belenyo sugyanggai iko amtikino kijamisa lokoro gana gini ro kijamisa subakha gangaite daramasa sompono goni bo army khaipo bo kijamisa subakha bini chori tuino kisa teruk khimbai ma khata bo angsu jora sopaya dar lokoni asipani banyo tabu taisenoro hospital o thangna danangko tewacho treatment ni bagai hospital o thana nangko rangrok gurui biti robona dana nangnai ko tebo ama haingai tongota tabu khai tabu norok hospital thana ni ke Tripura oda thana na phataro tabu gangkai ko Tripura no ma thangsinai mane oron banyo angko kha mane tekisa angko khani chawota ge jeni ni bemar tini sajrate koidin nong hono tini hai 3 bai jorate mane 9-10 mas hairoka khana asu balogoi thangka mane naijang mayamang gui tongkha rang puisa gori bai chukya bai jeno kisemse tongmani ambai naikha haipano se hamya tebsi barimang tongoi tauksu jorao tini hai jorao nai kisa sang himbi teruk mangkha ge tabuk buskang ni salo norok hospital thangna bagai tai busuk yang tongkata tebo tekisa subaso nangoi tongota treatment khaijangan bagai ge lukorong nang tabuk chuba chuk chanamu chongtana narong chuba di haita lukorong nang subaso te nangoi tongota ge je nono to jeng khana ka college rok upaijak nang ge nang college koi ko mane bufur rok pai mane 2022 hairok paikena engkai rang puisa kari rong ni bagai ang mane biat khaya rok hinu wan chuk tong mani ki tuition rok kisamisa khai tong wang biat rok khlanya rok hinu wan chuk ge to tui hotat te ma haing thang kang khlai mali ata ma hai ge tabuk ni nukhongo ke sab tong sini orang kang kyan babu ani pi te ani dara te ang amsang no sangsar jona no tongo ge jeng khana ma khana srai bini je babu tongo bini pi tongo Inge jeng bini pi songni khoktei kokthai thani khana naileno phare nai tongni norok somani sori prothom yakung yak mayar hungu
ang kam na sumu sunggo nugai bono ngai yak ma yang kha doktor talang nai kha talang nai yang ko ka kai biti borai ro ri ka ko ka ham ya ta nga ham ya ga ro muti rok ni chai ri ja kha mohindra doktor sarbai esli rok jibi wa esli rok ni chata ka ga nyo jeng to rang pu sa khre tam khai jeng ham ri man chna nga jeng buji chal bai ka tam khanya ni buti khanya ni media rong da na hanan hin kata media rong no na hare ungko nya di kita suba suru sandi in chata gota ka chane abono na nyai mane ta kai boro ungko mane kidney data mundo sing bini chumane nga kidney si uskang ripon mamen problem mam tingka jeng tak tam ka nyai guna rang to kari kya rang khop sapang kari kya ka bu phai ko bor ke sagono bu ma bo jakar klang ka bu phai ko an baji gon bong gon ni ma ka jagliya porong no posino nga jaga phara cha bo kari kono boliya nga ane hang songchar ang khai thangka nge bong no nuga han chikai rok thong mani nge ru ko tom hang khang kai thak tham kha ham dinani ang ka phai ka tau sa je nang bai ke muting ka sing no pusi tu mani bele agi chare sing ya thak osa kha the bai ke muti ro gung kha yang ka phai ya ka phai ka ka nyo lu ko rong no chu ba su san di dar ko so nang muti ke tong ya nyang sa pai ta nga ang kun si sia ka le hin chawo ang kun phan sia bor lu ko rong no chu ba su san ne ne tu si ba jan kala rong no san mane sing chu ba su ri ma yan chawo chin am ti ke ri ne ung ko ta kala tam kala bo si bong bu mo sing kun ri ma yam tu chu ba su ro kare chin thani sing ati chai jo ri ma ya hino ngai ba sab no manani ngai boro o hayano sawo বিশাল ব আমটি ব্লক তি সাবো বনো সানে পিছি গনি খয়েন সাগাতা বিশাল ন ngai bo বিশাল তামো বিশাল দেব্রমা দা তামো ইতোবো কিচা নংমান দা ngai বিশাল tirpura da ngai বিশাল tirpura পিছি গ ngai সাহা নাই দিনে বনো সারি কাতা সারি ngai বিশাল ন ফাইনাই ফাইদে ngai বিশাল ফাইনাই ফাইকা আপরো ফাই নাই ফাইকা ngai bo nuglang kha bo last no amte ke nuglang hangkai doktor go nairing ko wei tabu kai bin kidney tam khanya nang ko na nang obo jeng rang kere nanya ni ta kicha jeng lukorong thani chuba soro sano jeng obo nanya bagai be jeng thangnai sal kisa sakang jibi wa je bo klai tongpro jeng bono nai phaika bono chubai phaika ge tabu bo sorion o kosto ekdom hamya ko ke lukorong na norok tam lukorong na bono jeng ta kicha bono nanya bagai jeng ta kicha sajo ma sano bo sak bai thang ba himmaya ko thang him khina bor bono rom nani tukona bo rom nani bona amti khe seng ma tong kwa bon jeng lukorong thani kicha ma san ko teisa bono teisa nanyan bangai ge tabu ma sano lukorong no ge tabu buskang ni salal norok bono bojak rok iko oron orot lang phinani GB1 binori puto phono ganya nangnai bela jeng tam khanya ni khaya sombaro phono ganya ni ko sombar 3 tarik tini bose o tini gosi doi sombar 3 tarik ko phajine mohindra sar sawa jeng o jaga matalang nai bono khana si den obno rang pusa kre khoksa pano nga ang nukong khai tong an bora simil khongcha tongo ang kisa pori ri wei soba wei amse kang bia complex ri kha borok kono no borok apher bota bo phayong apher bonang kisa misa khata burung pairi phayang pin pia an bo sai buji jangai khatarok payam tikhe borok no deras spray beton khai spray beton amti khaye ang pori ri wei ko lairi ri manse tabung mate ka an bo khata mung khana ba ka ani bo sabo lo ang ati khiri mane borok ba no nai mana ne ni chang o bono wan suge ang borok no pori ri ko mane an bo sama chano hanyo borok lairi wan bala kisa misa phurungai ne an bo sano tuition phurung tongo yo bo apro aseng yata go pisi go an nogon kalai kha apro ngai cycle be ke bin pia to ne de bhaga ani ya ko ro borsi ngai himaya ango hno ga haitam gai khasa obo ne skin kati go tono be ya ngai to nei ri bhaga ngai 3 mas ma porikha ni bosa bo banyo porarok sini bhaga obo se muting thagang pori ri maliata onyo master na hari ma pori ri kha pono to magana ya ai pan kisa misa nok ni borok ba hanenyo angbo magana khayari chumrok pai ingkoi ri tong nogo nahar phun kan 1500 mari nga ate khau yal te nang phurung tong phaji ni mananyo ni tong ma che muting thanga kai ba sera bakha tong malia bin pia bo kap kha asuk te nyo him chi malia phu phanyai phe melo ko bo ko na ang kisa chengra ro bala bono pin pi che gon ne ang bo ngu kai himaya hanja phuno ro hinayo janu himaya kaka ko ko si mangla su janu yagro muti rong thamayu tabu bo to bini sori hamye himi bumaya
bo tamro ke o jaga tabuk tiro tuku saboro lo ang to tina ang phayu kang phai thang koi ta ko bo bo tong na bin pi ko to tei mu thong tina ang tu gori phaja bono tei rong mu thong ang tu gori phaja bono tini kai ai ko bin pi mang khai ma tong ta bono song cha re na ni ko na ni yang kam bo khanya ni pai la ya kang ma ja kicha phai sarap sa ma thang phayu am te khanyo himda ma ka ka man ya tak bo si himaya ko opi ko ang hamna ja hamli ya ang thei ma ji cha chu ro nang am te ta wan chung de jang sa bu no a sai tong na ni nang inu nang a te ta wan chu de ya le nei nu lo ke bu ta thang sa ko syukur bani sarik buju ban sarika opi ko nan bu nai le bari chi tong ko ang cha yu ka bai bu ta bo ngai bu ting ba a te nya te jing tong ko wa ne te pi ko to bo ka hab jang chai te kisha chang khana mani agi je bo suma debor ma charai puru tam hnai tabuk class 9 10 tong puru je or tabuk bini pi jangnai tongmai onek kosto ge bono pori rikhani khuna ulang kosto bin pi pori rikha kosto no joto no kosto khani no ma pori rikha bono amti khai borok buta ungko buta botongo a pher ge okara bono no okara sana bujang busa pher ma khongmandro bo kalang thangmani buma at kai sa tong ma se thoi thango he kono sia ba ke pusila cha sikla te tei bo sagana ke ebra no se tei bai khatei be ke jengam te pusimani apro ama babu bo tongko he bu pha bo nar ba sai sing thangju ta phan kunu reng ya bin bu pha wa nam ran ta phan kun nar ba sreng ya jesa ki chang ka ano thange khasik sai le yu bro motei hai joto ti ko joto no thang sai yu am te ka ni nok ke omo bai besuro omo bai ko u ha pung parang ka ayang wa ni chalu an nok chalu ka ang bo lai chui nai ing ko tong na ta am te khemang phaye isa mi sa phayo thango ka tong nan an munu kung kung bele bo sa bo se rai kho am te khe lai chui ko tong ma sa tang ma te ya kung yang ma yang ka ge cha lai nang lai mu ko re ko 10 din hospital lo bin piano mo rok tong yo ge bo ta khai ba ano hor thang ge sai chung thora ya ba bo thang ge thoyo yang to wak tong ko bunyi ba ji rong nai ma bo ri ro ho ba ja ta kha yang sing ko tong kha ka ta ke mung sa phale nya bo kori kha kuno bo ya musuk bo kori kha kuno bo kori kha sira borok kai borok am te khaye bunyi jaga baga khai chai tong ma sa tak bo sa si muting ka bu pha sira ko bor haing ja bu pha kun chana reng le ya am te khaye tong lai kha ta i ko ta kon ta bu lu korong no chang ta bu te sa nai jang na bagai ja ma san jawo tak te sa tabuk je suma debor manos saknai hamnogot langna bagai besuk rok nangno nang nai bile abo busuk bo nang no jeng busuk hin sai me ata busuk bo nang no abo bising ji por bilan nung ko jak ba busuk bo nang no musuk hin jeng mo sai me ya am te ta surati noni thani kunu usuk khani kari ko usuk hin kari ko lab sa bo kari kuno bo kari musuk hin doctor bo sai me ya ta doctor bo musuk hamri manai sai me ya chin thani khok sa puisa bo kari tabuk khana thana bagai ekdom emergency ko bui gari dinani po kanan bagai gari phiri re nai chuba churu gari ka cha ang re nai ne o gari dai lo ang sini jak ka ang re wane pi gari thang phai ja kai thang phai jang no buting no doneng ri gari ni sakata ang chuba churu ri wane ne khanai mang khanang ke khana je chini bai sumanat hospital tlang bagai gari taku khorok chano belain hamai maro bini je gari chuba chuk khaima bagai rang khoksa panaya winu bo tino bini bai sumano langna bagai chuba chuk khaima bagai belain hamai maro bono nge khana koita rogot khana oro 10 ta sok pa jing jaharo jibi wo atan simi ro ana mari naita atawo tabung norong bai je lukurok bo jaga bo khana ya 3 tariko 3 tarik khana hi sombaro 4 tarik sombar 4 tarik 4 tarik sombaro ke ne yang nukna obono je chini suma debor mani bufa nge dara puila tam puila ba जों ani serai no onek din no obo bo private doctor go ngai bo abai ke tongmani emne kogrok asuk poriskar rong yang to khata ngai tamu ange den sanga tamu ni kogra sa pe pelaya asuk durwal ho to ngai amo hai ngai bona ang doctor telanga ni nam ke sar to go jibi wata aku tola ngai oma hai oma hing to ka serai ngai bono kicha nang nai ni gradi e porika pa thong ka ngai ko moi nang yo hodi a serai no lo asu jin tam khai tong kha ngai
어머 하이 응간 흔히 무슨 시야 뭐 하러 나이가 더 버리가 로는 저도 그 섹하이겠다 섹하면 이 버리고 그러니까요 daktar tabu ko mundur sar daktar ko naikha naimani poruo obo baireni doktor phaine apuro bini rok saiman nai ডাক্তার ফাইফোর tani daktar phainai norno nainani apurang sahanai ke nairi kai ko naiman pore ke ko mo hai rok ni sairi kata sili rok ke ke kidney rok problem nei steg rok khakya ko tabo mo hai ngai rang pusa bo kerei kun khanya kri kyang to ngai jeta naimani jeta nang rimiya mane abu nang pulus khaini ang hata tabu ngai ang borok saka ekta bewsta ma khaina bin mani nanga nor media ko khaina di kaisa to ba suruk bunyo nang khakisa misa khaina ngai abu tai ko kereng kata ang mane tam hina no channel no banga se sana rengliya ngai ani se raino ang bisi apono ke gadget khaikya no emang kering itu ani jaga juga kering ngai ko tabu ya kong waru baru mana tane sirmang ko tabu tan yani khasya mo o jaga no kole sang bono pori hui barang nam hai ke de jamo bunga bo kering 8 mas ni sere ke kibi kelang ka buma ngai o bazani dut atte ka so awari pai ni sari buma no kun sire ke por cái tao uống được không đấy hay nhá bọn nó tăng con hoan chúc chỉ malia không mãi lúc hay nhá một tuổi sáng năm số một sai đi mẹ số mấy năm số một asa ya mana ya mah yang pusmanian besar ani kuno putih upayang nai apa hoan chúc chỉ mày psikok sai dia cũng thằng đó ye na ani mua bị bọt đó ngang nung masa tunggu bono buma hike bo pujisa kha ani ngologo besawi ani anu je bai tani ni pujimang pujimang usuk tori khalori kha selama sa buri masa अब 4 तारिख तलांगना बागै बनो रां पैसा करें kerei ang poisa ker lokorongna au sobai bangkhayan bono joto jo parisak ni serai sai jamana abo hayang wan sugui tong ta bo khane mangana srai borong no khunga belai no sug yang tongka buskang sala 4 तारिख jibi sak hamnago hain hai taisa thana bagai ekdom chuk yang tongka ge phari chungbu chini channel ni through tei je chuk mani chung borong no buskang ni sala chung chubai nai buskang ni sala busung hain ama keno jibi sak hamnago chung thangai chubai phaijak ge chung tabuk bo hain buskang sala busung taisa hain hai je manchak chung borong no chubai nai phaidi ke nora bu chubana mu chung khe kebo 1 টাকা kebo 2 টাকা phari chubalayan chung chini takuk borong ni nukhungo hayakaba bukhuk juk songna ang koina mu chungu je chini buri buma bodol hinde chini chikla bodol hinde norok borong no je chungmani chubalai de jibi chak hamnogo thangai pano yakaba obo khuai hinde ni telamura hinde telamura bai gana sano obo tampar santos para o jaga phai norok chuba phaimano hali inge je chungman sung chubalayan chini tiprasa thanjang layoi ge chung ama ken chubalayan phaji chin tiprasa tai bo bukha kwarke narong nai tongni